Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Ilizwi lethu lanamhlanje sizalifumana kwincwadi kaYeremiya we-17, ivesi ye-14, apho siza komelela khona nokuba besengaphilanga ngaphakathi emiphefumlweni nasemizimbeni sizawuphila namhlanje lilizwi kaThixo. Sikhumbule kuHebrews 4:12 ilizwi kaThixo is a double-edged sword, is powerful, linamandla, linhlangothi mbini, libukhali ilizwi kaThixo, liyaphilisa ke qale njalo. Nathi masilithembe kwindlela yethu yokholo, sazi ukuba nje liqala lisebenza kwabanye abantu nakuthi lizawusebenza. Verse 14, ndiphilise Yehova, ndiphile, ndisindise, ndisinde, ngokuba indumiso yam nguwe. Umprofeti uYeremiya lona siyamkhumbula, ngulaa mprofeti owayesithi xa ethunywa nguYehova ebantwini, ubahamba uxelela abantu uba mabaye kukhonza izithixo, mabaye kukhonza amagqirha, mabathembe umnandi uYehova uThixo wabo, mabasuke ezonweni, bamfuna isiqwini, bafuna ukumbetha bemzonda bengamfuni umbona. Kodwa zange ayeke, wasoloko esenza umsebenzi wakhe. Wacaca kodwa ukuba ngoku naye apha emzimbeni akaphilanga kakuhle, ngoba wayezondwa engumabona bulawe, engasathembi nalapha ahleli khona into yoba njena apha bazani-atheka. Ngoku naye wayengasaphilanga kakuhle, wayesefuna amandla kuYehova, wayesefuna i-restoration yelife yakhe, eziva nje into yoba ujikile naye. Nawe uba nguwe lo oziva ingathi njena uphilanga kakuhle, bukhala kuYehova, masikhaleni kuYehova, masibuyeleni kuye. uYehova ufuna abantu babuyele kuye, ufuna abantu babuyele kuye, bathembe yena. Nathi sibonile mos, sibonile nathi into yoba kudlalwe ngathi kakhulu ngamagqirha. Masisukeni emagqirheni, sithembeni uYehova, sifane noYeremiya. uYeremiya noba wayesele madolo anzima kuYehova, kodwa ngoku buyela kuye, uyazi ukuba njena nguye, he's Jehovah Rapha, the healer. Exodus 15:26 utshilo wathi njena nguye ozosiphilisa, nguye yedwa ozasiphilisa uYehova. uYeremiya wamazi ke uba njena mandibuyele kuye. Uyakhala apha uthi ndiphilise Yehova, ndiphile. Themba lakhe walibeka uYehova. Athi ndisindise, ndisinde. Wayesesithi ndisindise kwaba bantu, undiprotecte kwaba bantu, ndizawuba protected xa ndinawe Yehova. Wayesefuna impilo spiritually and physically apha. Wathi ngoba indumiso yam nguwe, wayazi into yokuba njena omnye mntu amdumisayo wayethemba uYehova ukuthi nje indumiso yam nguwe, my praise ikuwe, ndizokudumisa wena, ndizakudumisa. Wayemthembile uYehova. Nathi ke apho sikhoyo, xa sengaphelanga kakuhle, xa senezilingo ngezilingo, masithembeni uYehova. Ufuna abantu bakhe babuyele kuye. These are the end times. Uyeza uYesu Kristu, masibuyeleni kuye. Sikhumbule ukuba uGenesis 3 nathi sizawukhohliswa, masivukeni emaqandeni. uGenesis 3 ubuqhophololo benyoka yaya kuEfa, yathi kuEfa, utshilo nyani nawe uYehova seningatyi kule mithi, kulo myezo. The serpent was sowing the seeds of doubt. Singamthandabuzi uYehova, asingamdawuli.
kudlalwe gqithi ngathi. Siyomelezana ngoku lilizwi elisivula amehlo, sivulana amehlo eyokuba njena once kufika idoubt ungayivumeli uthi njena ndizawuhlala, ngoba ngenye ixesha ithatha ixesha elide i-healing yakho, kodwa mayingakwenzi ukuba usuke kuYehova, ngoba usuka kwithemba lakho. Xa usuka kuye usuka kumncedi wakho. Baya abazunceda nabo baxakiwe, abazi uba bangasuka njani ngoba ugqirha babo. Ungayi emagqirheni kwi-end times, ungayi ungasazisokolisa. Into mawuyenze xa kubuya ubuyele kuYehova, ufike urepent, ukhale kuYehova, umphrize, umbulele ngokugcina, ngoba usakugcinela. Abanye abakhange bagcina ngalo, bathe bawusuka kuYehova baya phaya, imiphefumlo yabo yaphela, imiphefumlo yabo yaphela. So ngoku wena mntu okhe wagcinwa uYehova, buyela kuye. Ufane noYeremiya umprofeti wabuyela kumaxhoba ayakhawuleza, wabuyela. Kwenzeka ntoni? Waphila. Wayazile nje into uzophila. Xa ubuyele kuye uzawuphila. Le ndlela nje umoya wakho okuxelela ngawo, yenza loo nto izawukwenzeka. Ikholo lwakho malivuseleleke namhlanje, vuseleleke. Inkosi kakhulu. God loves you. God loves you.